Penstrymbly the Illusionist wedi cael y bencampwriaeth fyna. A fi'n credu, os fi'n iawn, taw Abermennau Lady Million sydd o'n blaenau ni hefyd. A hithed i ennill. Dyma ni. Dechrau berniadu dosbarth yr ebol, Eboles neu adfarch rhwng 2 a 3 oed. Ac mae sôn fan hyn, dim ond 4 yn y cylch, ond wrth gwrs mae'r 4 yn a safon da wedi ennill yr sioe eia, bob un o'n nhw yn y blwyddyn cynt. Gwaith digon caled i'r beirniad, Laura Ferris. Pippi Longstockings o ti'n gweud. Dyma beth yw enw fe, wrth gwrs. Mae'n disgwyl fod bod Longstockings gyda fe. Oes. I Jackie Holford. Ac yr ceffyl hyn wedi cael ei fagu wrth y march penlan Grug Darcy ac allan o ffrwt pastil. Melis. Ffrwt pastil. Cobyn wedi croesi gyda ffrwt pastil yw hwnna de, so mae'n gwybod allai ddim weid mwy ar un o bryd. Jason James wy'n gweld yn y cap, ie, Jason James fan hyn. Wedyn ni. Jason yn gweithio'n galed i gael y ceffyl a'r coesau yn y lle reit yma. Penstrymbly the Illusionist. Sy'n nesaf tu flaen i ni, i'r perchynog yw Jessica Goldsworthy. Ac Jason sydd ar ei benne. Hwn wedi cael tipyn o lwyddiant yn yr adran hyn dros y blwyddyn. Ar hyn o bryd, wy'n deall, sefyll yn ail ar dechrau y berniadu y dosbarth. Am geffyl, ebol, eboles neu adfarch dros 148 cm. Monohawk Real Magic, Cobyn, yw ei dadau, a Holygate Superstition y fam. Unrhyw syniad y ti beth yw Holygate Superstition, Beth? Na, dos dim. Chi gweld yr cobyn yn rhwydd yn Pippi Longstocking, ond ddim yn gweld mor amlwg yn hwn. Dyna beth sy'n môr galed y wedi berniadu'r adran hyn. Rhai bobl sy'n berniadu'n gweud le ti gallu gweld Cymraeg yn y ceffyl, ond yn ymfarn i, a fi'n gwybod mae pawb a barn ar wahân, ond a dim ond rhyw 8 o wad Cymraeg, mae'n mynd i fod anodd am bell waith i ffindio rhywbeth Cymraeg. Fi'n credu beth sy'n bwysig o'n ran i yw bod e'n gywir. Ie, wyt ti'n reit. Ac o deip sy'n mynd i wneud rhyw swydd, fi'n credu. Tymau bach o drwch, ti'n credu? Mae rhywbeth wedi'r Cymraeg yn y fe, mae rhyw corff naturiol. Oedd Mangi o hyd yn gweithio fi, ceffyl Cymraeg, so ti'n twli fe mas o'r ymynydd a starfo fe, dim bod dim neb o moyn neud ni. Na. Wrth gwrs, bod dyle fe fod llond i chot, rhyw ffordd yn naturiol. Dyle, gallu neud un yn rhwydd. Ie, heb y bwyd. Ie, wir. Abermennau Lady Million fan hyn. Aha. Ennill yr adran cyffylau chwaraeon nath yn y sioe eia. Hi, yn y ffair eiaf, ie. I Glenys Owen sy'n arwen? Ie. Credu Lowry lle sy'n dangos. Right. Perchynog yw Glenys Owen. Laura Ferris, disgwyl yn smart iawn. Odi. Digon o waith o'i flannu. Rhywbeth smart ar ei thradu, mae hwnna'n bwysig yn y cylch hyn, heddi. Angen hynna. Ond ar hyn o bryd, wrth gwrs, ni'n gweld y ceffyl lliw 1381 i Jackie Holford, Pippi Longstockings. Ar y brig ar hyn o bryd, penlan Grug Darcy yw'r march allan o ffrwt pastil. Wy'n hoff iawn o'r enw. Byddai'n gweud na, sawl gwaith fi'n credu. Pippi Longstocking? Na, ffrwt pastil. Ffrwt pastil? Na fe, yr ebol nesaf ti'n fridio yna, ti'n gwybod beth i enw i fe? Ie, wyddwn yn siŵr wedi. Mae rhywun drefniadau yn cael ei wneud. Dwi'n credu bod Mrs Ferris yn aros i'r rybannau ddod. Maen nhw'n agos iawn iddi. Dwi'n siŵr bydd Jackie Holford ffili aros i gael y rybannau. Croesi popeth. Dyma nhw. Ie wir, mae'r penderfyniad wedi cael ei wneud ac yn dosbarth ebol, eboles neu adferch rhwng 2 a 3 i geffyl
Mae Laura Ferris wedi penderfynu ar Pippi Longstockings y gorau ar y diwrnod yn y prif gylch. And in the Welsh Part-breds, class 117, we have in first place 1381, Jackie Holford with Pippi Longstocking. In second place, 1380, Jessica Goldsworthy, Ti'n meddwl yn gweud wedi cŵn, Beth? Mae'r perchynog yn dechrau disgwyl fel i cŵn. Mae'r wedi gwir, mae'r par hyn a mae Jason ar ail. Mae nhw'n abatrwm bach, mae nhw'n siwto i gilydd, fi'n credu. Sa'n siŵr beth ti'n siarad gweud hwnna? Na, dim byd yn erbyn nhw, mae nhw'n siwto i gilydd. Odi. Ti'n gweld, sa ti'n cael rhyw ferch ifanc sleit yn arwen hwn, bydde fe ddim quite yr un pictiwr, ynddo fe? A Jason, gewn ni olwg arno fe, mae fe yn siwto'r ceffyl coch mwy teg at y thoroughbred sydd gyda fe. Maen nhw'n gweud, maen nhw'n wir beth maen nhw'n gweud. Odin, maen nhw. Ti'n disgwyl fel da ni fel ambell roedd. A dyma... A dyma ni dosbarth bach yn llond o safon, llond o digon o quality yn y dosbarth hyn ar enillydd. Pippi Longstockings i'r enwog, Jackie Holford o dan y beirniad, Laura Ferris y gorau o'r anifeiliad neu'r cyffyle rhwng 2 a 3 o oed mewn blin. Well, llongyfarchiadau mawr, Bradley Jordan here, Bradley Butler with your pony Pippi Longstockings. Now, I happen to know very well this pony means a lot to you. Tell us about this pony's history. So, the day she was born, I knew she'd be special. We contained her for the Part-breds, came close. Last year she won the colours here. She's done it again this year. And then she made my dreams come true when she won the Winter Fair. And she just gets better and better every time. I can tell this pony means a lot to you. She means the absolute world. You've got the championship coming up now, so I'm not going to keep you much longer. One quick brush over. Massive good luck in the championship at llongyfarchiadau mawr i ti, Bradley. Footwear, because I've lost my socks. Oh, pob lwc.